Beguyur, Pak, di situ, Pak. Atur. Dah cetek apa, Pak Pur? Iya lah, badan rusak ini. Sudah kecetit, kejepit pulo. Au. Pak Pur. Badan 140 kilo besar. Iya, Pak Pur. Sakit, Pak Pur. Ya, apa itu, Pak Pur? Congkel. Supaya ini nah, supaya buka uratnya. Pinggang kan? Iya, Pak, sakitnya pinggang, Pak, tak tahan deh. Pinggang kaki ini nah, nah, ini ada jalan. Nah, kena kan? Au. Oi, Pak, pinggang ngapa nak sakit, oi. Susah dia tegak, dia susah. Au. Au. Ya, oleh sakit. Balik, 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 balik. Mantap sih. Iya, rejeng cak mano? Aku je tetangga. Heeh. Ini bagus. Matilah kancang. Aduh, Pak, sakit, Pak. Sakit ditahan-tahan ya, atau pas baru-baru sakit itu nah, burun. Dia anu, dia nak nyopir jam 8 tu. Aduh, Pak, stop dulu, Pak. Minum. Kata aku, "Pak, tak nak ngomong dulu, kaget gereknyo." Minum dulu katanya. Au. Iya, Pak. Bayi tadi tu, eh. Sakit ni, Pak. Aduh. Aduh, tahan, Kak Diki. Mak mano ni, Kak Diki? Minum. Aduh, Kak Diki. Minum. Jadilah, Pak. Aduh. Lah, sembuh, aduh. Tidak. Aduh, susah bernapas. Aduh. Maju, maju. Maju, baru pucuk, nah. Susah bernapas, ngapo? Ini solok. Nah, kan keringet tu kan keluar kan, oh, keringet tu. Kalau itu apa? Anginnyo kan pecah kan dia kan. Agak dilap lah pakai kain itu. Keringatnya lap dulu ada ya. Lap pakai baju dia tu. Dia mak baju lagi dah. Iya, lap dia baik keringat dia. Oh, gila. Sakitnya yang pinggang tadi. Itu, Pak. Itu. Itu, Pak. Itu, Pak, nak minum, Pak. Lagi minum, habis urut. Urut lah dulu. Masih itu nah sakit dah lagi. Keringkel kan? Sakitnya. Tidak boleh. Iya, memang aku percaya, cuma nak disembuhke. Heeh. Obat ini, nah, dapat kan? Wah. Dapat, nah, dapat. Ayo, sudah, Pak. Allahu Akbar. Nah, nah, nah. Licin dia. Kebalik, Bapak itu. Sakit yang mak mano? Ya, tahan sebentar. Ini lu, Pak, slow, Pak, slow, Pak. Ya, kau nak sembuh dak? Lah dapet tadi anginnyo, lah ditangkep. Mau ditangkep tadi tu. Dengan buang tu lah. Lagi dulu, Pak. Ini apa keserokan ya? Iya, Pak. Aduh. Yang merah nah, tarik tadi. Nah. Saya tarik bae lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allah. Nah, kan lemak. Aduh. Mantap, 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 mantap. Mantap tu. Tahan sebentar. Saya lewat, saya lewat. Kita kira-kira kalau nak beranak ya. Belum, belum. Belum. Masih sakit lagi. Masih sakit lagi beranak. Heeh. Ya. Bejam-jam. Seharian. Ini denger cuman. Dah, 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 tangan, tangan dah. Iya. Bagus kan tadi? Mantap kan? Kau cek ngomongi aku, cek minta alem. Jerit, jerit, jerit. Iya. Itu dah ngentak kau. Nyebak lagi. Juga nyebak dia. Biasanya teriaknya kan kemarin tu kan waktu nelpon tu kan. Iya, dia dak sakit, Pak. Dia dak sakit ya? Ya, kalau badan waras dak sakit, kalau lagi sakit, sakit. Aduh, Pak. Sakit, Pak. Wih, kok gelenjing-gelenjing galo badan lo. Make lagi kipas depan rai. Sakit, Bun, sakit, Bun. Simpang goyang sakitnya. Nah, ada hantu. Ah, dia sakit. Kok bisa kak lepas dewek? Tadi ku senggol. Ah, kau ni digigit hantu. Takut. Dak, sekarang dak pulak lagi penakut. Apa sakit kau? Kayak angin badan kau tu. Yuk, Pak Pul keringetan ngurut goyang besar. Nahan badan itu, Dok. Nahan, sampai nahan. Badan ngurutnya. Sapi, Mbak. Iya. Nyadar cak sapi. Nahan itu, nahan. Sakit ya, tumpah. Belum. Bukan badannya. Ayah pernah ngurut paling besak eh, Pak Raden eh. Iya. Ada lagi yang paling besak, kan? Wuh. Firdaus, anak Pak Raden. Meninggal sudah tapi wong. Jelek juga dia. Wuh. Tapi Doni padat, Pak, eh. Padat. Ini padat juga, besak, besak padat juga. Ini kayak gundukan sapi loh, gitu. Gelonggongan. Ya itu. Bukan ngatur, bukan. Joni jarang sakit, tapi sekali sakit nyaroh dulu, Pak. Itulah galak nahan-nahan, aturan tu rutin. Kalau galak nyopir tu nak rutin memang. Dari sini, sana dikit, turun dikit. Oh, yang kau ni gilo ni kau. Gilo, keringetan dah. Belum. Perutnya kaget kau. Ah, baru nakut-nakut. Nah. Sakit, Pak. Eh, halus nian kan, idak terlalu neken kan? Oh, lama-lama ke dapur ini. Kalau dinding, mati dinding depan, kalau ke dapur. Kasur di mano? Kadang keno dosa di kasur lah, cuma bae kasur. Lu otak, lantai sudah. Aduh, ya Allah. Aduh, ya Allah, sakitnya. Apo laju tetanggo ni, jing ngamuk-ngamuk. Tapi wong ya tetanggo. Jari besi. Ranger, wah. Wih, Ranger. Angin ni dia tu. Bau, bau, bau. Au, Pak. Sakit ya, Pak. Sakit bae, sakit. Dak usah bebaju tidur. Kau ngajari. Turun dari situ nah, angin lagi. Sini lagi tu. Iya, sini. Nah, itu. Nah, lah lemak nah. Susah nian ya. 9 tahun, Pak, dak lahir-lahir ini. 6 bulan.